miałem pokrótce przyjemność przedstawić, już charakteryzować nasze atuty i nasze bolączki, ale chciałem powiedzieć tak, że jeżeli chodzi o powiat kartuski, jest to drugi pod względem wielkości powiat ziemski w województwie pomorskim, aktywnie rozwijający się, ale mający także problemy. Największym problemem jest obwodnica metropolitalna i o tym byśmy dzisiaj panu premierowi przekazywali te informacje z prośbą o interwencję, dlatego że chcielibyśmy tutaj płynnie funkcjonować, mając na myśli to, że jesteśmy wszyscy, czyli 8 gmin kartuskich naszego powiatu. Chciałem przedstawić, że w naszym powiecie mamy 2 miasta, Kartuzy, Żukowo. Mamy tutaj burmistrzów, pana Grzegorza Miszela-Gołyńskiego i pana Wojciecha Kankowskiego. Mamy także 6 gmin wiejskich, których mamy wójtów, ale w tej chwili nie wiem, chyba są nieobecni, ale na pewno być może obowiązki ich nie pozwolili dzisiaj przybyć na nasze spotkanie. Wszystkie 8 gmin łącznie z powiatem należą do obszaru metropolitalnego Gdańsk-Gdynia-Sopot, który się rozwija, aspiruje do Związku Metropolitalnego. Też takie wnioski przekazaliśmy. Ale ja myślę, że ja opowiedziałem o powiecie, myślę, że państwo będziecie czekali na przebieg naszego spotkania, bo ono jest krótkie, ale myślę, że treściwe. A chciałbym z okazji, że gościmy pana premiera, wręczyć mu takie upominki, które charakteryzują powiat kartuski i w ogóle Kaszuby. A mianowicie mam dla pana premiera tutaj książkę, która pokazuje piękno Kaszub, ponad 300 jezior, 30% lasów, tak jest wyjątkową krainą. Następnie mam, pan premier pytał mnie o tradycję, o język. No mamy własny język, więc pan Tadeusz w języku kaszubskim. A poza tym mamy także tradycję, o której nie mówiliśmy, to chciałbym przekazać panu premierowi tabakierę i prosił o zażywanie w przyszłości tabaki. Powiatu kartuskiego. Ale chcę wam podziękować też za coś jeszcze, za coś nieporównanie ważniejszego. Chcę wam podziękować za to, jacy jesteście. Dlatego, że Kaszubi słyną w całej Polsce z takiego bardzo unikalnego połączenia niezwykle cennych cech. Te cechy to pracowitość, to przedsiębiorczość, ale jednocześnie niezwykły patriotyzm i wobec tej dużej ojczyzny, jaką jest Polska, i wobec tej małej ojczyzny, jaką są Kaszuby. Słyniecie w Polsce także z przywiązania do wiary, do tradycyjnych wartości takich jak rodzina. Myślę, że to jest najpiękniejsze połączenie, jakie można sobie wyobrazić, i za to wam bardzo serdecznie dziękuję. Przyjechaliśmy tutaj, żeby rozmawiać o 30-leciu samorządności, ale pozwólcie, że powiem najpierw parę słów o tych 30 latach wolnej, niepodległej Polski, bo ja też tak patrzę na to, że to koniec okupacji. Myślę, że wszyscy mamy prawo być dumni z tego, co się przez te 30 lat wydarzyło. Weźmy chociażby ten wymiar gospodarczy. Jeżeli wziąć pod uwagę skumulowany wzrost gospodarczy za te 30 lat, to jesteśmy na pierwszym miejscu w Unii Europejskiej. Zwłaszcza od 2004 roku, kiedy do Unii wkroczyliśmy, a to przecież nie fundusze unijne, ale ciężka praca i przedsiębiorczość Polaków jest głównym źródłem tej zamożności. Także jeżeli wziąć pod uwagę okres ostatnich 4 lat, to skumulowany wzrost gospodarczy sytuuje nas na pierwszym miejscu nie tylko wśród krajów Unii Europejskiej, ale wśród wszystkich krajów OECD. To, co się dzieje tutaj na Kaszubach, jest wspaniałą ilustracją tego sukcesu gospodarczego. Wcześniej mieliśmy spotkanie robocze, rozmawialiśmy o problemach powiatu, o problemach całego Pomorza i wielokrotnie miałem okazję usłyszeć o wielkich, spektakularnych sukcesach gospodarczych. Gmina Sierakowice, o której dzisiaj słyszałem z ust pana prezydenta Szczurka, mówił mi o tej gminie jako o takim niezwykłym w skali całego kraju. W przykładzie gminy, która się rozwinęła, która dzisiaj należy do najzamożniejszych gmin w
Polsce. Otóż te wszystkie sukcesy są przede wszystkim sukcesami milionów Polaków, milionów normalnych, ciężko pracujących, bardzo przedsiębiorczych, bardzo przywiązanych do swoich rodzin, do swojego kraju, do swoich małych ojczyzn Polaków. Cała Polska była taka, jakie są koszulki, że cała Polska tętniła przedsiębiorczością, aktywnością, tętniła, żeby cała Polska stawała się coraz bardziej zamożna. Trzeba zatem będzie przede wszystkim koncentrować się na jak najlepszych warunkach do prowadzenia działalności gospodarczej. Tu na sali na pewno są przedsiębiorcy. Wiem doskonale, że przez 30 lat również za naszych rządów często macie odgórkę. Często przedsiębiorcy są przez instytucje państwowe traktowani nie jako ci, którzy są solą ziemi, źródłem zamożnością długu, tylko są traktowani z podejrzliwością. Staramy się to zmieniać, temu służy m.in. strategia odpowiedzialnego rozwoju, ale wiem, że tu jest jeszcze bardzo dużo do zrobienia. I musimy usprawniać państwo, podnosić jakość funkcjonowania szeroko rozumianych instytucji państwowych, począwszy od służby zdrowia. Rozmawialiśmy z panem starostą w sytuacji Kapuskiego szpitala powiatowego. No, jesteście na tyle przedsiębiorczy, na tyle dobrze zorganizowani, że tutaj nawet szpital nie ma długów. Ale to jest sytuacja wyjątkowa w skali kraju, to służba zdrowia. To jest obszar, gdzie będą potrzebne bardzo duże inwestycje, systematyczne podnoszenie nakładów, ale musi temu towarzyszyć głębsze niż w tej kadencji, lepiej przemyślana, lepiej dopracowana reforma, tak żeby te szpitalne, cała służba zdrowia nie była taką studnią bez dna. Musimy podnosić jakość funkcjonowania polskich szkół, polskich uczelni, jakość funkcjonowania administracji państwowej, tak żeby ona jak najlepiej służyła potrzebom normalnych Polaków. I tutaj wracam do tematu samorządności. W moim przekonaniu reforma samorządowa jest tą reformą, która po 1989 roku udała się najlepiej. Ja bardzo dużo podróżuję po Polsce, naprawdę. Przejechałem Polskę, przejechałem kulę ziemską, poruszając się tylko na terenie Polską, dziesiątki razy wzdłuż wszędzie. I od razu widać, gdzie są dobrzy gospodarze. Jeżeli gdzieś się jakaś społeczność rozwija dobrze, to dlatego, że tam są dobrzy wójtowie, mistrzowie, prezydenci, starostowie zaangażowani, radni. Jeżeli gdzieś czas stanął w miejscu, to bardzo często dlatego, że nie udało się wykształcić, wyłonić dobrej władzy samorządowej. Teraz wszyscy mamy świadomość, że reforma samorządowa potrzebuje kontynuacji. Musimy się zastanowić nad przyszłością powiatu, nad zakresem kompetencji powiatu, nad rozgraniczeniem kompetencji, lepszym rozgraniczeniem między władzami wojewódzkimi a władzami powiatowymi, nad kwestią rozgraniczenia kompetencji gmin i powiatów. A przede wszystkim musimy się zastanowić nad tym, jak mają wyglądać relacje między władzą centralną, ogólnopolską, a władzą samorządową. Bardzo często jest to postrzegane jako przeciwieństwo, że myśli się tak. Silne samorządy, słabe państwo. No, tylko samorządy mają rozwijać problemy Polaków. Albo myśli się odwrotnie. Silne państwo kosztem samorządności. Otóż moim zdaniem to jest błędne przeciwstawienie. Państwo może być silne i skutecznie się rozwijać wtedy, kiedy ma zarówno dobrze funkcjonującą administrację państwową, jak i silne samorządy. Powinniśmy się zastanowić w następnej kadencji, jak osiągnąć równowagę między silną władzą państwową, a silnymi, a nie osłabionymi samorządami. Proszę Państwa,